Mudiant mewn cylch llorweddol. Fideo dosbarth I chwith ar gyfer mathemateg bellach uned 3. Rydym wedi sefydlu mewn gwaith blaenorol. Os yw gronyn yn teithio mewn cylch, radius r meter, gyda biannedd cyson omega, radian yr eiliad, bydd. Y biannedd y gronyn fi yn cael ei roi gan r omega. Dyma ni, ymyn gyda'r tangiad. Bydd cyflymiad yn cael ei roi gyda omega sgwâr r neu v sgwâr dros r, a hwnna tua canol y cylch. A mae cymhwyso ail dedd Newton yn golygu bod grym cydeffaith maint m omega sgwâr r neu m v sgwâr dros r yn weithredol tuag at canol y cylch. Yn ffiseg, gelwir y grym cydeffaith yma y grym mewngyrchol, centripetal force. Ond, yn mathemateg, rydym yn osgoi defnydd o'r term yma. Yn lle hwn, byddwn yn llunio diagram clir yn dangos y grymoedd. Byddwn yn nodi'n glir ar y diagram lle mae'r cyflymiad, maint omega sgwâr r, neu V sgwâr dros R, sy'n weithredol I ganol y cylch, a byddwn nhw'n cymhwyso ail dedd Newton. I ateb cwestiynau ar fudiant cylchod llorweddol, bydd y strategaeth ganlynol yn helpu datrys yr rhan fwyaf o gwestiynau ar fudiant cylchod llorweddol y byddwn yn ei gweld. Felly, llunio diagram clir ar gyfer y broblem, nodi y cyflymiad maint omega sgwâr r neu v sgwâr dros r tuag at canol y cylch. Defnyddio geometreg neu trigonometreg I gyfrifo unrhyw ongl bydd ei angen. Cymhwyso ail dedd Newton yn fertigol, gan gofio bod dim cyflymiad yn fertigol. A cymhwyso ail dedd Newton tuag at canol y cylch. Felly, enghraifft 1. Mae un pen llinyn anestynadwy hyd 2.5 metr yn glwm wrth pwynt A. Mae gronyn mas 0.4 kg yn glwm wrth pen arall y llinyn, a mae'r gronyn yn cylch droi gyda chyflymder onglog mewn cylch llorweddol o gwmpas y canol, sy'n 1.5 metr yn fertigol I slaw A. Darganfyddwch y cyflymder onglog y gronyn a'r tensiwn yn y llinyn. Felly, diagram clir. Y llinyn yn 2.5 metr, a lle mae'r llinyn yn glwm, a mae canol y cylch 1.5 metr I slaw A. Felly, darganfod y radius, nawn ni ddefnyddio Pythagoras, felly 2.5 wedi sgwario yn hafel r wedi sgwario plus 1.5 wedi sgwario, a ni'n cael bod r yn 2 fetr. Theta nesa, bydd angen cos a sain theta, felly cos theta yw agos dros hypotenews, am hwnna'n dod yn 3.5, sain theta yn gyferbyn dros hypotenews, gyferbyn yn 2 dros 2.5, yn ni'n cael 4 pumed ar gyfer sain theta. Felly, mae y gronyn yn mynd o gwmpas y cylch gyda cyflymder onglog omega rad yr eiliad. Grym pwysau yn tynnu fel lawr, 0.4 g. Tensiwn yn y llinyn yn dylaf efo na. Felly, dyna'r unig rymoedd sy'n weithredol. Mae cyflymiad tuag at y canol, gan ni'n siarad am omega, yn mynd I fod yn omega sgwâr r. Felly, cymhwyso ail dedd Newton I fyny. Yr ongl yna yw theta, felly defnyddio onglau z. Mae ongl yma yn theta, felly t cos theta yn mynd lan.
yn tynnu minus 4G a mynd lawr yn haflu zero gan bod efo cyflymder, cyflymiad yn cyfeiriad vertigol. Felly ni'n lle gweithio mas bod T yn mynd I fod yn 6.533 Newton. Cymhwyso ail dedd Newton I ganol y cylch. Felly T sin theta yw'r unig gydran o T sydd gyda ni yn weithredol tuag at canol y cylch. Mae hwnna'n gorffo fod yn M o sgwâr R, felly M yn 0.4, R yn 2. Sin theta yn 4 pumed, felly ni'n cael omega sgwâr yn mynd I fod yn T sin theta rannu dy 0.8 sin theta yn 4 pumed, felly ni'n cael omega sgwâr yn 6.53 omega yn mynd I fod yn ail israth hwnna yn mynd I fod yn 2.56 radion yr eiliad. Enghraifft 2. Mae dau linyn a'n estynadwy A, B a B, C, y ddau hyd A wedi cysylltu I ronyn mas M yn B. Mae'r ddau ben arall ynglwm wrth ddau bwynt sefydlog, A'n fertigol uwch ben C, a phellter A wrth y gilydd. Mae gronyn yn symud mewn cylch llorweddol gyda chyflymder onglog omega, a'r ddau linyn yn dyn. Darganfyddwch y tensiwn ym mhob linyn a gweld lleiaf posibl ar gyfer omega. Felly llun clir, diagram clir, mae'r ddau wedi gysylltu I A ac C, pellter A rhwng y gilydd, hyd y ddau yw A, a mae'r gronyn wedi cysylltu yn B hefyd. Felly mae triongl A, B, C, gan bod bob ochr yna yn triongl hafal ochrog. Felly mae'r onglau I gyd yn 60. Felly y radius yn mynd I fod yn A, y gyferbyn dros yr hypotenuse yn mynd I fod yn sin, felly R yn haflu A sin 30, a sin 30 yn ail israd 3 dros 2 A, felly R yw maint hwnna. Felly y grymoedd, MG yn tynnu lawr, tensiwn yn un, tensiwn yn y llall. Cyflymder, cyflymiad mewn o'r canol, omega sgwâr R. Felly, 60 gyda ni fyna, felly mae amlwg bod 6 dyna ni gyda'r fertigol i'r ddau rym sy'n mynd lan y lawr. Felly, cymhwyso ail dedd Newton I fyny, mae gyda ni cydran T, sef T, cos 60, minus cydran S, S cos 60, agos, minus MG yn haflu 0 gan fod dim cyflymiad yn vertigol. Felly cos 60 yn hynner, felly mae gyda ni llosi dy 2, mae gyda ni T minus S yn haflu 2 MG. A cymhwyso ail dedd Newton tua canol y cylch. Felly T, cydran T, T sin 60 wedyn, cydran S, plus S sin 60. Yr unig ddau grym sy'n mewn i'r canol yn haflu M a omega sgwâr R yw'r cyflymiad. Felly rhoi ail israd 3 dros 2 ar gyfer y T a'r S. A R yw ail israd 3 dros 2 A, felly mae hwnna'n gyffredin y 3, felly T plus S yw M omega sgwâr A. So dwy hafaliad, hafaliadau cydymserol, felly T minus S dyn ni fyna, T plus S, adio'r ddau, gawn ni 2 T, bydd yr S yn cynslo, yn hafalu 2 mg plus omega sgwâr a. Felly t yn hafalu mg plus hynner omega sgwâr a. Tynnu'r ddau hafaliad, 1 a 2, a gawn ni 2s
yn hafli m omega sgwâr a minus 2mg rhannu dy 2 a ni'n cael s yn hafli hanner m omega sgwâr r minus mg. Felly dyna'r ddau densiwn. Ond ni angen bod s yn fwy na 0 gan bod y llinyn yn dyn. Felly ni angen bod hanner m omega sgwâr r yn gorfod yn fwy na'r mg, mg yn draw. M yn gallu canslo. Felly mae omega sgwâr yn fwy na 2 g rhannu dy a. Ni wedi gwneud y tensiwn ym mhob llinyn a gwerth llia posibl ar gyfer omega bydd y ail isradd hwnna, sef 2g dros a. Enghraifft arall, mae modrwy llyfn mas M wedi dafu ar llinyn, hyd 25a. Mae dau ben y llinyn ynghlwm wrth dau bwynt a b gydag a b yn haflu 15 a. A ga yn fertigol i'ch ben b. Mae'r modrwy yn cylch droi o gwmpas b mewn cylch llorweddol darganfyddwch radius y mudiant a'r tensiwn yn y llinyn a buanedd y fodrwy. Felly, dyna ni modrwy llyfn. Gyda a yn fertigol i'ch ben b. 15 a yw'r uchder b uwch ben a, mae'r llinyn i gyd yn 25a, mae'r modrwy yn cylch droi mewn cylch llorweddol, felly mae'r p i b yn mynd i fod yn llorweddol, darganfyddwch radius y mudiant a'r tensiwn. Felly, dod o hyd i'r ochrau, felly r plus a p yn mynd i fod yn 25, felly yr hyd na i gyd yn 25. Y llinyn gwreiddiol. Felly mae a p yn mynd i fod yn 25 minus a minus r. Felly defnyddio Pythagoras ar y triongl a ni'n cael yr hypotenuse i sgwario yn hafelu r di sgwario plus 15 a wedi sgwario a ni'n cael lliosi bracus yna mas dwywaith, felly 6 can 25 a sgwâr minus 2 fath y canol minus 50 a r plus r disgwario yn hafelu r disgwario plus 225 a sgwâr. Felly casglu termau, mae gyda ni yr a sgwâr, mae gyda ni 400 a sgwâr. Mae'r r sgwâr yn canslo, felly mae 400 a disgwario yn haflu 50 a r, un a yn canslo, rhannu dy 50, felly mae r yn haflu 8 a radius y mudiant. Tensiwn, ongl, gael hwnna'n ongl theta, felly ni'n gwybod bod y radius yn 8 a, mae'r hypotenuse yn mynd i fod 17 a. Felly cos a sain gyda ni fyna o'r triongl. Y grym lawr yn mynd i fod yn mg, tensiwn a tensiwn. Gan bod y llunau yr modrwy yn llyfn, bydd yr un tensiwn dyn ni yn ddau ddar y llunau, gan y un llunau yw hefyd. Felly, theta dyn ni fyna, theta dyn ni fyna. V sgwâr dros r yw'r cyflymiad tuag at y canol, cymhwyso ail dedd Newton i fyny, a ni'n cael cydran T, sef T cos theta yn hafli mg. Felly cos theta ni'n gwybod yn 15 dros 17, felly mae T yn mynd i fod yn 17 dros 15 mg. Tensiwn yn y llinyn oedd hwnna. Buanedd y fodrwy, felly ni angen dod o hyd i omega. Felly cydrannau mewn tuag ganol yr cylch, ail dedd Newton, mae T gyda ni,
plus cydran T arall yw T sin theta yn hafelu M V sgwad dros R tro ma nid omega. Biannedd y fodrwy ni angen. Nid yr biannedd onglog, cyflymder onglog. Felly yn lle T, ni'n rhoi 17 dros 5 mg. Sin theta yn 8 dros 17. A R yn 8 A. Felly roi'r gwerthoedd na'i gyd mewn. Mae M yn canslo. Felly adio'r ddau na ni'n cael A llios y gyda 8 dros 17 ni'n cael 5 dros 3 mg ar ochr chwith i gyd yn hafelu M V sgwar dros 8 A a'r M yn canslo llios y da 8 A felly ni'n cael 40 ag y dros 3 ar gyfer V sgwar. So biannedd y fodrwy nid y cyflymder onglog. Felly defnyddio V sgwar dros R tuag at canol y cylch. Ail israedd hwnna yn dod yn ail israedd 40 ag y dros 3. A dyna ddiwedd y fideo ar mudiant mewn cylch llorweddol.